Ukraina Çernogoriyadan soñ NATOnıñ nevbetteki azası olmalı. Ve bu em Ukraina, em Alyans içün apansızdan tez olıp keçmeli. Bunı Yuqarı Rada spikeri Andrey Parubiy Ukraina ve NATO arasında işbirlik beyannamesiniñ 20 yıllığına bağışlanğan parlament toplaşuvında bildirdi. Qayd etkeni kibi, 2020 senesine qadar Kiyev havfsızlıq saasını NATO standartlarına uyğunlaştırmalı. Öz nevbetinde Avropa ve Yevroatlantik integratsiyası meselelerinde baş nazirniñ muavini İvanna Klimpuş-Tsintsadze degeni kibi, Ukraina Rusiye Federatsiyasınıñ istilâsına öz başına qarşılıq köstermege devam ete. Bunıñ ile Alyanstan yardımnı soramay. Faqat zıddiyette teleflerniñ sayısını eksiltmek içün mudafaa silâsına muhtac.